Баймак кала һәм районы ижадчыларының берләштергән Янгүдәй әдәби ижад берекмәһенең эшмәкәрлегенә 20 ел тулды. Төбәктең ижад кешеләрен бергә туплаган оешма был сарана юбилей кисәһе итеп үткәрде. Унда Өфе, Белорет, Сибай калаларынан Әбәлил районынан ижадчылар катнашты. Тулырак киләһе язмала. Баймак төбәге таланттарға бик бай. Шул иҫәптән язучы, шағир кеүек рухиятыбыз өлгөһө булырдай шәхестәребез менән дә дан тотабыз. Тап шундай дәртле, сәмле, йөрәктәрендә ижад уты кайнап торган ижадчылар түгел 20 ел элек Үҙәк район китапханаһының элекке директоры Луиза Дәүләтшинаның тәҡдиме һәм ярҙамы менән китапхана янында Янгүдәй исемле әҙәби берекмәгә тупланды. Һәм уларҙың тәүге етәксеһе шағирә Гөллирә Исхакова булды. 1992 елдың көҙ айы ине. Луиза Кәрманова, ул вакытта китапхана етәксеһе, безде саҡырып алдылар. Мине, Гөллирә Исхакованы, Буранбай Исҡужинды, ошондай языусылар ойошмаһы ойоштораһаҡ нисек булыр әле дип һорау ҡуйҙы. Шуны беҙ ҡуш ҡуллап риза булдыҡ. Ултырып, ишем эҙләнек. Шул ваҡытта беҙгә Рәшит Туйсын ҡушылды. Янгүдәй тип атарға булдыҡ. Берекмәнең 20 йыллыҡ юбилейы арҙаҡлы ҡунаҡтарыбыҙ. Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Таңсупан Ғарипова, шағир, прозаик, журналист, Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Әхмәр Үтәбай, күптән түгел генә Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһын алған Рәсәй һәм Башҡортостан яҙыусылар берлеге ағзаһы Салауат Әбүзәр, Ҡуңыр Буға төбәк йәмәғәт ойошмаһы етәксеһе Мәүлид Кәримов һәм Зөһрә Кашапова етәкселегендәге Йәйғор әҙәби берекмәһе ағзалары ҡатнашыуы менән мәртәбәле булды. Ижадтың ҙуры бәләкәйе ул юҡ. Һәр төбәк, һәр район үҙе бер автономия ул. Тормош бит ул баш ҡалала ғына бармай. Әгәр ҙә бына шул йылғаны барлыҡҡа килтергән инештәр булмаһа, ул баш ҡала тормошо ла, ниндәй генә таланттар йәшәй, ул бик тиҙ һүнеп ҡалыр ине. Ә бына шул беҙҙең төбәктәрҙә барлыҡҡа килгән мына шундай ижади берекмәләр, улар мына шул Ағиҙел кеүек ҙур һыуға олғаштырған инештәр, бәләкәй йылғалар булып, шул бер йылғаға бөтәбеҙ дә ҡуябыҙ. Изге Баймак ерендә осрашыуыма бик шатмын. Баймакта шиғри күңелле халыҡ йәшәй. Бына беҙ әле бөгөн Янгүдәй әҙәби ижад түңәрәгенең 20 йыллығына килдек. Минең уйымса, Баймакта бына тыуған битендә атаҡлы шағирҙар Абдулхақ Ғайбаев, уның рухы һаҡлана. Аллаға шөкөр, киләсәктә лә ошо изге эш дауам итер дип уйлайым. Уңыштар теләйем Янгүдәй ижад берекмәһенә. 2007 йылда яҡташыбыҙ, бөйөк шағир Шәһзадә Бабич исемендәге дәүләт йәштәр премияһы лауреаты Рәис Түләк арабыҙҙан киткәс, берекмә уның исемен ала. Ошо йылдар эсендә ойошманың эшмәкәрлеге лә әүҙем, йәнле барды. Ултырыштарда юбилей, хәтер кисәләре, йәштәр ижады менән танышыуҙар даими ойошторола килде. Ижадсылар да бер урында тапанып торманы. 2009 йылда берекмәнең 31 ағзаһынан торған Ирандык гәүһәрҙәре йыйынтығын сығарып, урындағы яҙыусыларҙың артабанғы ижадтарына ҡанат ҡуйҙы. Рәис Түләк исемендәге Янгүдәй әҙәби ижад берекмәһенә бөгөн 20 ел байрам итте бит. 20 ел ул ҙур нимә түгел, әммә ләкин 20 ел гына булһа ла, уның тамырҙары тәрәнерәк тағыла. Янгүдәйҙең, сөнки иң тәүҙә бында беҙ булды бит инде Ирандык әҙәби ижад берекмәһе, Гөллирә Исхакова, Гәрәй Исхаковтар, Буранбай Исҡужин, Рәис Түләктәр, Наил Ғайытбаевтар бергә ойошторолған. Шуның нигеҙендә барлыҡҡа килде. Бик оло тарихлы берекмә был бит. Һәм ул 20 йыл гына түгел, тәрәндәрәк һәм мин әйтер инем, тәрән тамырлы ағас емешле була тиерләр бит. Бит киләсәктә Янгүдәйҙән ерлегендә тағыла Рәис Түләк, Буранбай Исҡужин, Гөллирә Исхакова, Наил Ғайытбаев, һәммәк таланттар үҫеп сығыр дип өмөт итәм инде. Ҡотлай алайым. 20 йыл эсендә байтаҡ авторҙарҙың китаптары донъя күрҙе. Бер нисә автор Башҡортостан яҙыусылар берлеге ағзаһы итеп ҡабул ителде. Әлеге ваҡытта берекмә ағзаларының дөйөм йыйынтығы тамамланыу өҫтөндә. Айгөл Иҙелбаева, Хәйҙәр Көмөшбаев, яңылыҡтар.